Di tando-tando ko Allah nyatoan ka dalam jasad kito. Baa nyatonyo ka dalam jasad, dahulu jangek wak tajam, kini baa? Lah kanduang. Dahulu mato wak tarang, kini baa? Lah kabuak. Dahulu wak kuaik, kini baa? Lah lamak. Dahulu talingo wak samparono mandanga, kini baa? Lah mulai pakak. Dahulu ampok wak itam, kini putiah. Iko tak lain tak bukan adolah peringatan Allah, teguran Allah, aba-aba Allah. Istilah wak bajalan di jalan raya, ko lampu yang kompak tu. Sudah lampu kuniang ko lampu apo? Lampu merah. Kalau lampu kuniang ko lah nyato tampak di awak di dalam batang tubuah awak, a karajo nan ka awak karajoan, kok kancang onda kito palambek, lapehan gas pijak tadi. Artinyo apo? Kito kurangi mamandang kapado dunia, kito pabanyak mahadok kapado akhirat. Kito yakin bahwa satiok nan banyawo pasti akan mati. "Ainama takunu yudrikkumul maut," kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Di mano pun kito barado, namun maut pasti akan tetap datang kapado kito. Walaupun kito barado di dalam benteng nan sangaik kokoh, mandok awak dalam benteng ko, dak talok dek bom, dak talok dek peluru, di situ awak bersembunyi. Apa kata Allah? Maut pasti akan tetap datang kapado kito. Di kesimpulannyo apo? Kok lun ajal bapantang kito mati, kok lah ajal bapantang kito hiduik. Bara juo ka santiang awak, bara juo ka rancak awak, bara juo tinggi pangkek awak, bara juo banyak kepeang awak, kalau ajal lah sampai, bilang lah sudah, pasti kito mati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala ta'ala aidan, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah samo-samo kito aturkan kehadirat Allah, yang mano Allah pado malam kini masih melimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Allahu Rahman, Allahu Rahim, Allah itu Maha Pengasih, Allah itu Maha Penyayang. Kasih-Nyo ndak pilih kasih, sayang-Nyo tiada terbilang. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, sebagai rasa syukur kita kepada Allah, mari sejenak kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, salawat dan salam samo-samo kita mohon kepada Allah agar disampaikan kepada arwah pucuak pimpinan umat sekalian dunia, parik paga kota Madinah, intan rohani di dalam sarugo, yang bertitelkan Habibillah, yang berbapakkan kapado Abdullah, yang beribukan kapado Aminah. Dilahirkan beliau Rasulullah di kota Makkah, diwafatkan beliau di kota Madinah. Nabi akhir zaman, kata Allah, yakninyo Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana beliau Rasulullah telah mencucurkan darah, meneteskan keringat, bahkan nyawa satu-satunyo beliau korbankan. Seluruh pengorbanan yang beliau korbankan demi kecintaan beliau terhadap kita selaku umat. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, dihendaknyo pado kesempatan malam kini, dalam rangka memperingati peristiwa yang sangat bersejarah, yakninyo peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samo-samo maminta kito kepada Allah, mudah-mudahan kito mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado Bapak Wali Nagari Kenagarian Padang Laweh Selatan. Alhamdulillah, alhamdulillah, beliau sempat hadir basamo-samo kito. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado segenap pengurus Masjid Darul Khairat. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado para guru-guru, para alim ulama, imam, khatib, bilal, muazin, selaku suluh pedang dalam nagari. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado para niniak mamak, cerdik pandai, selaku pemuka adat, teristimewa kapado seluruh jamaah yang hadir, yaitunyo jamaah kaum ibu dan kaum bapak, jamaah kaum muslimin dan muslimat, insya Allah yang dimuliakan Allah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai katosoan mukadimah salam, mangingek manimbang waktu hari lah manunjuakan ampia jam 11. Jadi, kito langsuang sajo kapado inti pokok acara kito. Baik, lai nampak jo ambo duduak di siko lai? Lai nampak, Bu? Kalau bisa, ibu-ibu yang di balakang tu geser wak ka muko. Di balakang tu lai nampak ambo di siko? Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sebelum ambo menyampaikan tausiah atau pengajian tentang Isra dan Mi'raj Nabi, talabiah dahulu ambo mohon maaf kapado seluruh jamaah yang hadir. Iko ndak dimukasuik, ndak disangajo, sesuai bak kecek kaji awak, agak di awak, agiah di urang. Rencana di kito, keputusan di tangan Allah. Jadi, jamaah bapak, tadi ambo terhalang di perbatasan di daerah Kumanis, ado kayu gadang gabah pas malintang jalan. Jadi, sainggo baputa ambo melalui jalan Koto Panjang. Ado lebih dan kurang bara kilo tadi, kalau sekitar 20 kilo labihan. Jadi, itulah nan mambuek keterlambatan ambo memenuhi undangan kito nan basamo. Bapak Ibu, kali bagi maaf. Baik. Sahinggo iko bukan salah pangurus, bukan salah panitia, tapi iko adolah takdir Allah, Pak, Bu. Sebab kito manusia ko bisa hanyo berencana, keputusan di tangan Allah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kito sepakat di dalam nagari Padang Laweh Selatan, khususnyo Jorong Pasar Gambok, jamaah Masjid Darul Khairat. Dek karano kito barado di bulan Rajab, maka kita sepakat cara kito malam kini memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sabalun ambo berbicara panjang lebar, paralu juo ambo tanyoan kapado jamaah yang hadir, kiro-kiro sampai jam bara acara awak malam kini? Ibu-ibu, sampai jam bara? Sampai jam 3 jadilah. Iyo, Bu. Lai sabananyo sampai jam 3. Kalau apak-apak di siko sampai jam bara? Sampai sudah. Sudah apo? Kalau kaji, ndak ado sudah-sudahan. Apak-apak di siko sampai jam bara? Sampai subuah. Ah, kini ndak baitu doh. Biraku manjawek sadoe ko disabuik beko sampai jam 3 ni ibo mancaliak ambo. Ndak, awak pun ndak lo talok sampai jam 3. Iyo, Bu? Ah, iyo. Ndak talok sampai jam 3. Kini kito berserah diri kapado Allah, bertawakal kito kapado Allah. Mudah-mudahan Allah agiah kekuasaan ambo untuk manyampaikan pangajian, dan Allah agiah pulo kito kuaso untuk mandanga. Iko talok di ambo beko sampai jam 1. Alhamdulillah. Kok talok beko sampai jam 3. Alhamdulillah. Kok talok sampai jam 5. Alhamdulillah. Kok talok beko sampai jam 11. Alhamdulillah, yo. Sangat baleh. 10 minik. Lah lamo manunggu 10 minik kami dari tadi. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tahun kito peringati. Baa mangko paralu bana kito peringati? Karano di dalam peristiwa Isra dan Mi'rajnyo Nabi, banyak mangandung hikmah-hikmah dan mau'izah. Butiran-butiran hikmah sabagai cerminan kito untuk taqarrub ilallah, mendekatkan diri kapado Allah Subhanahu. Peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi adalah peristiwa yang sangat mencengangkan. Kalau indak kito landasi dengan keimanan dan ketakwaan kapado Allah, tidak akan yakin kito akan peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi. Baa mangkonyo baitu? Kalau kito ambiak sajo, Pak, Bu, perjalanan Nabi dari kota Makkah sampai Nabi ka Palestin, itu perjalanan yang sangat jauh, mamakan waktu nan sangat panjang. Kalau bajalan dengan kendaraan unto, itu lebih dan kurang 3 bulan dari kota Makkah ka Palestina. Alun dari Palestin naiak Nabi awak ka langik nan partamo sampai langik nan katujuah, sampai Nabi kapado Sidratil Muntaha. Dari Sidratil Muntaha naiak ka Rafraf sampai ka Mustawa Rahmat, sampai Nabi di Hadratul Qudusiyah. Perjalanan yang sangaik jauah, mamakan waktu nan sangaik panjang. Dek karano kahandak Allah nan balaku, dek karano Nabi kito Muhammad diperjalankan, mangkonyo bajalan. Karano Nabi kito Muhammad diisrakan, mangko baliau Isra, sahinggo dimakan waktu lebih dan kurang 3 jam atau sapatigo malam. Tu mangkonyo diawali dengan kata-kata subhanallah, Maha Suci Allah. Kito ambiak suatu hikmah dan mau'izah. Kalau kito manampak suatu kejadian yang mencengangkan, indak tamakan dek akal sehat kito, peristiwa ko sangat mencengangkan, mambuek kito heran, indak tamakan dengan logika akal pikiran kito, maka di situ kita puji Allah dengan apo? Subhanallah. Jikok nampak di awak nan sangaik mencengangkan, contoh, awak sadang bajalan salamo ko dak pernah nampak di awak, nampak di awak urang kapalo duo. Kan tacangang awak tu dak? Tapi itu kekuasaan Allah. Maka di situ kita puji Allah dengan apo? Subhanallah. Maha Suci Allah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Bilo Nabi kito Muhammad di-Isra dan dimi'rajkan, bertepatan hari patang Akaik malam Isnin, tanggal 27 bulan Rajab, di malam nan sangaik sunyi. Di saat itu beliau berusia 51 tahun, 8 bulan 13 hari, 11 tahun beliau setelah diangkat menjadi nabi dan rasul. Sebagaimana kata Rasulullah, "Kullu syai'in sababun." Setiap sesuatu ado sebab dan musabab. Mako di-Isra dan dimi'rajkan bana Nabi awak partamo sakali, maubek hati Nabi nan sadang rusuah. Maubek hati Nabi nan sadang banyak ditimpo masalah. Maubek hati Nabi nan sadang banyak manampuah lika-liku di dalam kahidupan. A nan mambuek hati Nabi wak rusuah? Apo nan mambuek hati Nabi wak galau? Partamo sakali, meninggal dunia paman beliau yang bernama Abi Thalib. Seorang laki-laki yang gagah perkasa. Seorang laki-laki dari suku yang terpandang di kota Makkah. Seorang laki-laki yang selalu menjadi benteng, yang menjadi backing katiko Muhammad ingin dibunuh oleh mereka orang kafir, Abu Thaliblah yang selalu mangalangan dirinyo. Tapi baa magaan, surat takdir lah ado di dalam ilmu Allah. Ajal beliau sampai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak lamo sudah tu, Pak Bu, meninggal dunia seorang perempuan yang solihah, yang taat kepada Allah, taat kepada Nabi, taat kepada suami. Siapa tu perempuan? Yaitunyo Khadijah, istri daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diambiaklah Nabi awak nan sadang barado di rumah Siti Atikah, dibawa beliau naiak ka puncak atok. Kama beliau dibawa? ka Hijir Ismail, sebuah kamar kecil nan talatak di dalam Ka'batullah. Di situlah Ibrahim menidurkan anaknyo di saat beliau mendirikan Ka'bah. Mangko banamo tampek itu Hijir Ismail, sebuah kamar kecil nan talatak di dalam Ka'batullah. Di situ Nabi kito diistirahatkan sejenak. Di situ Nabi awak ditidurkan antara dua orang laki-laki, nan surang banamo Hamzah, nan surang banamo Ja'far. Hamzah nan tuo, Ja'far nan ketek. Hamzah apak dek Nabi, Ja'far adiak sapupu Nabi. Mahadok Nabi kapado Hamzah, mambulakang Nabi kapado Ja'far. Apo hikmahnyo di siko? Hormati nan tuo, kasihi nan ketek. Kito sabagai anak, hormati ibu bapak kito. Kito sabagai kamanakan, hormati pangulu dan niniak mamak kito. Kito sabagai urang tuo, sayangi anak kito. Kito sabagai mamak pangulu di tangah rumah, sayangi sanak kamanakan kito. Bu, lai sayang awak kapado anak-anak awak? Nah, kini, Pak, Bu, pangaruah sangaik gadang nan ka marusak regenerasi kito. Cubo caliak. Apapun kegiatan di dalam nagari, kegiatan keagamaan, ndak bara urang nan mudo-mudo, Pak. Nan banyak yang hadir pun nan cameh-cameh. Ini tahu siapa? Calon-calon laki. Ndak bara nan mudo, ndak ado pemuda-pemudi nan baminat ka agamo ko. Pangaruah sangaik gadang nan ka marusak regenerasi kito. Di hendaknyo kito sabagai urang tuo, kito sabagai mamak di tangah rumah, mari samo-samo kito jago sanak kamanakan dan anak kito. Padi dikaka, ayam dialau. Walaupun model ko zaman nan ka marusak regenerasi awak, kito sabagai urang tuo, hendaknyo hati-hati awak, jan dipalapehan bana anak-anak. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hikmah. Setelah tu, Pak, Bu, diambiak Nabi awak dari Hijir Ismail, dibawa beliau ka tapi Talago Zamzam. Di situ beliau ditidurkan. Di situ Nabi kito Muhammad dibadah. Dengan apo Nabi kito dibadah? Tanpa alat medis, tanpa alat bius, tetapi dengan kebesaran kalimat tauhid, la ilaha illallah. Diisarahkan tunjuak Jibrail, mulai dari cakuak-cakuak lihia Muhammad sampai ka bawah pusek. La ilaha illallah. Balah dado Nabi. Di siko awak duduak paham saketek, Pak, Bu. Katiko malaikat Jibril mangatokan la ilaha illallah, badah balah dado Nabi, apokoh tunjuak malaikat Jibril nan tajam, apo kalimat tu nan? Ha? Apokoh tunjuak malaikat Jibril nan tajam, apo kalimat tu nan tajam? Kalimat tu nan tajam. La ilaha illallah. Balah dado Nabi. Lah balah dado Nabi, Pak, Bu, dikaluaan hati Nabi. Kemudian dibarasiahan hati Nabi. Dibuang segumpal darah hitam yang menempel ka hati Nabi sabalah kida nan banamo Alaqatus Sauda. Tampek cotok setan bagantuang, tampek kursi setan duduak. Lah sudah dibuangan, lah sudah dibarasiahan, diambiak aia, duo mangkok aia Talago Zamzam, dimasuakan ka dalam hati Nabi. Aia yang duo mangkok ko barisikan hikmah dan iman. Sahinggo Panuah dado Nabi dengan panyambun ilmu, yakin, dan Islam. Setelah tu, ditutup baliak dado Nabi dengan la ilaha illallah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Sungguah pun kawek nan ka kito bantuak, ikan di lauik nan ka kito hadang. Sungguah pun malam kini kito mamperingati Isra dan Mi'rajnyo Nabi. Sabalun Nabi kito Isra, sabalun Nabi kito Mi'raj, nan talabiah dahulu dibarasiahan hati Nabi. Nan hati awak baa, yo paralu pulo kito barasiahan. Lah barasiah hati Nabi, Bu? Oi, Bu. Kan nampaknyo boleh, Bu? Nah, baa ndak kurang semangat, Bu? Lai nampaknyo boleh. Lah barasiah hati Nabi, Bu? Alah, nan kiwa, Bang? Hah? Ati Nabi lah barasiah. Alah, nan ati awak? Alah juo, tapi alun sabarasiah ati Nabi. Alah barasiah, Buya, tapi alun sabarasiah ati Nabi. A contohnyo, mangko ati awak alun sabarasiah ati Nabi. Di siko lai basawah lah. Lai. Lai basawah, eh. Awak lalu di sawah. Padi ko sadang masak manguniang, saminggu lai elok disabik. Katiko awak lalu di sawah ko, ruponyo nampak dek awak kabau makan padi. Kabau ndak awak nan punyo doh, Bu. Sawah ndak pulo awak nan punyo. Kabau, kabau urang, sawah, sawah urang. Awak hanyo sekedar lewat di sawah tu. A nan ka awak awai, a nan ka awak karajoan, awak alau kabau ko, apo awak padian? Awak alau. Yo, Bu? Ayolah barasiah jiwa. Nan kini ko ndak itu doh, Pak, Bu. Awak lalu di sawah, nampak dek awak kabau mamakan padi, saminggu lai elok ka disabik padi ko. Nampak dek awak kabau mamakan padi. Kabau, kabau urang, nan punyo sawah sia? Mande anak awak. Di tahu mande anak? Kalau istilah kami di Piaman tu, istri kedua dari suami. Nah, itu namo mande anak. Di siko a namo? Hah? Apo bayar namo di siko? Kapatang ko ambo acara di Malalo. Yo. Di jam 4, istri kedua dari suami, a namo? Pamboyan. Di siko pampayan namo? Hah? Apo? Panduayan. Panduan. Panduayan, eh. Panduan dari istri awak atau istri kedua. Nah, awak lewat di sawah, Pak. Kabau masuak ka dalam sawah, dimakannyo padi nan punyo padi, istri kedua dari suami awak. Atau baistilah kami di Piaman, mande anak awak, a nan ka awak awai? Awak alau kabau ko apo awak padian? Baik, Bu. Awak alau kabau ko awak padian? Tantulah awak alau nyo, Buya. Kama awak alau, kalua apo ka dalam? Ka dalam alau, eh. Makan bana lah bau, masuak bana lah bau. Abih bana lah bau, ndak sawah den doh. Sawah mande anak den ko mah. Laki den diambiak, eh. Abih lah bau. Mungkin ka tahu kecek awak. Iyo, Bu? Abah kiro-kiro tu lah barasiah ati awak tu. Alah tu. Apo mangko paralu barasuah non kalbu? Hati jamaah kami muda ko apa adalah raja di dalam batang tubuah awak. Apobilo hati wak baik, baik sakalian tubuah. Apobilo hati wak rusak, rusak sakalian tubuah. Iza salahat, salahat kulluh. Iza fasadat, fasadat kulluh. Apabila darah itu baik, baik sakalian tubuah. Apobilo darah itu rusak, binaso sakalian tubuah. Ala wa hiya qalbi, ketahuilah darah itu adalah hati. Ko nan paralu wak barasiahan. Yo, Bo? Ko nan paralu wak barasiahan. Sebab di hati ko banyak basarang panyakik. Nan iri hati. Nan dangki hati pulo. Nan busuak hati pulo. Nan badatak-datak hati pulo. Nan kakanai hati pulo. Apolagi wak tuo kanai hati, babayo kan tu. Apo nan paralu kito jago? Nan iri hati, nan dangki hati, nan sampik hati, nan pagabo. Urang bali Honda awak nan ebong. Urang bali Pajero baru awak nan dak namuah lalok. Urang mambuek ruko batingkek, awak masuak rumah sakik. Laki urang dak pulang, awak mandoa salamaik rumah awak. Ko babahayo panyakik ati ko. Ado tu dalam ati awak? Oi, ado tu dalam ati awak? Urang bali Honda awak nan ebong. Urang bali Pajero baru awak nan masuak rumah sakik, awak nan dak namuah lalok. Urang mambuek ruko batingkek, awak masuak rumah sakik. Laki urang dak pulang, awak mandoa salamaik rumah awak. Ado kata tu dalam ati awak? Kok lah dak ado tu lah barasiah ati awak. Tapi kok ado, nah kito buang. Kito barasiah. Tahalli, takhalli, dan tajalli. Kok kecek tadi awak? Mengosongkan, buang sifat-sifat tercela di dalam kalbu kita. Kemudian lah awak buang sifat tercela, masuakan ka dalam kalbu awak sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, atau sifat-sifat Muhammad. Katiko Abu Jahil lah tabuang, takanduang Muhammad dalam kalbu awak, mako di situ kalbu kito manganduang nur. Mako di saat itu hati awak bacahayo. Katiko kalbu awak bacahayo, insya Allah, Pak, mato hati kito akan tabuka. Katiko mato hati lah tabuka, seluruh ibadah nan wak buek khusyuk kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atu makonyo paralu kito barasiahan ati. Kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun malam kini kito mambaco Isra Mi'raj Nabi, nan kito paralu Isra, nan kito paralu Mi'raj. Sabalun kito Isra dan Mi'raj kapado Allah, mako barasiahan pulo hati kito. Ha? Ko nan paralu barasiah. Yo, Bu? Di kesimpulannyo apo? Bialah awak agak buruak saketek, iduang awak mancuang ka dalam, kaniang awak mancuang kalua. Yo kan? Muko awak kurang elok, tapi ati awak barasiah. Kalbu awak manjadi kalbun salim, mungkin urang kampuang sayang kapado kito, apolagi Allah Subhanahu. Tapi awak rancak, bibia samsauleh, pitih bak pawuah di layang, iduang bak lasuang tongga, Bulu mato bak semut beriring, hati wak busuak, hati wak penuh iri, hati wak basarang sifat dengki di dalamnyo. Iko nan ka marusak ibadah-ibadah kito kapado Allah Subhanahu. Jadi, hendaknyo kito jago hati kito. Sebagaimana kata Allah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pado suatu hari nanti, anak tidak memberi manfaat, harato ndak ka maagiah manfaat, a yang ka bermanfaat kapado kito, man atallaha biqalbin salim, orang-orang yang taat kapado Allah dengan hati nan barasiah. Di ketaatan kapado Allah, kito iringi dengan hati nan barasiah. Kito rajin tahajud tangah malam, kito rajin tilawatil Quran, amalan salawat wak banyak, amalan istighfar wak banyak, poso Senin Kamis rutin, tahajud tiok malam, duha ndak pernah tingga, tapi hati wak busuak, hati wak dangki, hati wak pendendam, nauzubillah, summa nauzubillah, seluruh amal ibadah kito akan rusak dan gugur nilai di sisi Allah Subhanahu. Di kesimpulannyo apo? Ketaatan kito kapado Allah, kito iringi dengan qalbun salim, hati nan barasiah. Di dado Nabi ibadah dengan la ilaha illallah, nan hati kito pun ibadah dengan la ilaha illallah. Ajo ko buek barasiah hati awak. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Diambiak dari tangah, Pak, Bu. Ya, diambiak dari tangah, sudah tu digelekan ka suok. Sudah tu, ampehan ka kida. Angguakan baliak ka tangah. Barekan saketek angguaknyo ka kida. Hakikat nan maampeh ko, alah kato saudara. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Jiko kito barasiah jiwa. Di tiok sudah sumbayang, wak baco, "La ilaha illallah, la ilaha." Mudah-mudahan, dek acok wak ampek, dek acok wak ampek, dek acok wak hujankan ka dalamnyo, kalbu kito manjadi kalbun salim. Tangga sagalo sifat Abu Jahil, tacampak sagalo sifat syaitan, takanduang di dalam kalbu wak sifat si Muhammad. Itu wak barasiah. Yo, Bu? Apolagi kito nan tuo-tuo, perbanyak. La ilaha illallah. La ilaha. Dalam riwayat lain, Pak, Bu, diambiak dari pusek, dibaok naiak ka ateh, diampehan ka suok, ampehan ka kida. A kajinyo, baa mangko diambiak dari pusek, dari pusar kito, karano di sikolah nan nafsu. Di siko bahimpun nafsu. Dibaok naiak ka ateh ka akal. Artinyo apo? Kendalikan nafsu dengan akal. Gelekan ka suok, artinyo apo? Hilangkan dunia dalam pandangan kito. Ampehan ka kida, artinyo apo? Buang syaitan di dalam hati kito. A nan ka wak isbatkan, tak lain tak bukan adalah Allah. Kendalikan akal dengan nafsu, kendalikan nafsu dengan akal. Buang dunia, campakan setan, wujudkan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sapaliang sabah tiok sudah sumbayang. Wak pukulan taruih, wak masuakan taruih, wak hujanan ka dalam taruih. Mudah-mudahan punah garah kursi setan ko. Tanpa sifat Abu Jahil, takanduang sifat Muhammad. Jadilah hati kito nur, jadilah hati kito qalbun. Lah barasiah dado Nabi, barangkek malaikat Jibril ka dalam sarugo. Manganyo pai ka dalam sarugo, manjapuik kandaraan untuak pambaok Nabi kito. A kandaraan nan dijapuik, yaitunyo seekor dabbah yang banamo Burak. Lai tahu dabbah? Bu, Pak, lai tahu dabbah? Gadabah lai tahu? Kalau gadabah apo? Dabbah tu artinyo binatang. Di Burak itu adalah seekor binatang. Bila tibo malaikat Jibril di dalam sarugo, dicaliak di dalam sarugo ko burak sadang banyak bakumpua, ribuan, ribuan ekor burak. Di antaro ribuan ekor burak, ado saikua burak babeda dari burak nan banyak. A bedanyo, burak nan banyak badannyo gapuak, hatinyo sanang, bulunyo rancak-rancak. Burak nan saikua ko badannyo kuruih kariang, dagiang tingga pambalik tulang, bulunyo kusuik maudau, kincek matonyo bakalakahan. Nan burak saikua ko tadi, bamano-mano ko disuduik. Mangapa? Lanjut, Bu. Lanjut. Tu mangapa? Ambo kalau urang amanah tiang ko sadang mangaji, cameh juo buliah bapak, Bu. Awak mangaji, urang manatiang juo, yo ndak? Sagalo makanan talatak di muko, yo ndak? Ambo mangaji, nan makanan ado, awak makan juo, yo ndak? Kaji abih, kaji salasai, makanan abih pulo. Nah, itu sampai awak. Oh, beko kami tingga, yo. Nah, buliah kito manatiang, Pak, Bu. Kok batigo, baampek nan bakarajo, cukuik nyo bakarajo. Nan awak tanang. Sebab dalam tausiah, dalam pangajian ko suasana harus tanang. Pikiran satu, hati awak satu, pikiran awak tanang, hati awak tanang, supayo masuak kaji ka dalam kalbu awak. Lanjut. Ado bara ni? 11.30. Pukua 10 juo lai. Nah. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, a kecek Nabi Muhammad, a nan kecek malaikat Jibril, sanang tadi, Bang. Dicaliak burak saikua ko nyo bamanuang-manuang di situ. Mandakek ka malaikat Jibril. Oi burak, a nan bamanuangan? Dicaliak kawan nan banyak ati sanang-sanang. Engkau bagakuak-gakuak je di suduik. A nan bapikia ko burak? A kecek burak, Jibrail. Ambo kok disabuik bana, ambo ko sadang sakik mandidik. A panyakik kau burak? Panyakik ambo yo bana barek situ. A panyakik kau tu? Barek. Payah manyabuik Jibril. Dek batanyo jo malaikat Jibril ko, a kecek burak, Jibrail, ambo sadang sakik. A sakik ko burak? Sakik damri. Lai tahu damri? Ibu-ibu, lai tahu damri? Damam rindu. Tu panyakik burak. Makan tak mau, tidur tak nyenyak. Ya ndak? Di saat duduk selalu terbayang akan dia. Apo panyakik nan diderita dek burak? Panyakik rindu. Ini pernah awak rindu, Bu? Dulu lai, kini? Nah, apo babayo panyakik rindu? Makan tak mau, tidur tak nyenyak, sahinggo burak tingga dagiang pambaliak tulang. Ah, kecek malaikat Jibril, "Oi burak, baa takah ko bana rindu kau? Baa tadorong bana cinta kasih sayang kau? Ka sia kau rindu?" Ah, kecek burak, "Jibril, nan ambo ko dulu pernah diracak oleh seorang nabi Allah yang bernama Ibrahim. Katiko Ibrahim ka maningga, inyo maningga pasan ka ambo. Ah, kecek Ibrahim ka ambo, Burak, pasanang ati engkau, ambo dulu babaliak manamui Allah. Pasanang ati engkau, Burak. Nanti engkau akan diracak oleh seorang nabi yang paling tinggi derajatnya. Seorang nabi, dia adalah imam sekalian nabi. Seorang rasul, dia adalah seorang imam daripada sekalian rasul. Nabi yang mulia, nabi yang ummi, siapa dia? Muhammad. Dek mandanga Muhammad ko, Pak, Buk, semenjak Ibrahim mangecek kata tu, di sinanlah mulai burak ko mandapek panyakik damri, damam. Ah, kecek malaikat Jibril, "Oi burak, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia datang. Basasuai kandak engkau jo kandak Tuhan kini ko, burak. Ambo datang kamari ko ka dalam sarugo ko manjapuik engkau untuak pambaok Muhammad." Ndak tangguang sanang ati burak. Akhirnyo baa, dek mandangakan kaba gembira seperti itu, awak salamo ko rindu akan Muhammad, malaikat Jibril manjapuik awak bana pambaok Muhammad tu, akhirnyo jamaah, Pak, ndak tangguang sanang ati burak, dalam tidua langsuang kudareknyo kuaik, pisanyo tagak. Yo, larilah burak ko tadi lonjak lotong di dalam sarugo, sahinggo larinyo pontang-pantiang tibo di kota Makkah. Sudah tu, dek taucoh, dek talampau geneng hati burak, sanang hati burak, manjo hati burak. Lah tibonyo di adapan Rasulullah, burak tu tetap lonjak lotong. Ilia mudiak lauik dari. Sudah tu, dek balabiah bantuaknyo, dek lah agak tadorong pulo bantuaknyo, jamaah nampak manjo burak tu tadi, adiak-adiaklah dek malaikat Jibril ciek. Ah, kecek malaikat Jibril, "Oi burak, tolong pakai sakinah. Tolong pakai sopan santun. Engkau kini lah barado di hadapan Muhammad, jan maheboh juo, jan masuak kalua juo, duduak je lah di dalam musajik ko." Kecek. Asa manjakkan adiak di malaikat Jibril tu, burak ko langsuang datang. Ndak namuah kalua burak. Nyo duduak je elok tu sajo. Nyo ndak bae-bae boh, nyo duduak sajo di adapan Nabi. Setelah tu, Pak, Bu, kecek Nabi awak, "Irkab ya Muhammad," kecek malaikat Jibril, "Naiak ka ateh pungguang Muhammad." Naiak Nabi awak. Malangkahlah burak salangkah, sahilang mato mamandang. Tu ka gadang langkah burak. Bakiro-kiro tu salangkah nyo, ka malangkiang burak, sahilang mato mamandang. Tu ka gadang langkah burak. Di salangkah burak malangkah, sahilang mato mamandang, Pak, Bu, tibo Nabi awak di parantian nan partamo. Wah, ini hampir jam 12, kan? Ah, kecek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, inzil ya Muhammad. Turunlah engkau di siko dahulu, Muhammad, solat engkau dulu dua rakaat." Turun Nabi di ateh pungguang burak. Kemudian Nabi masuak ka dalam, nan burak ko nyo tingga di lua, nyo kabekan di lua. Nabi masuak ka dalam, tibo di dalam Nabi sumbayang, nan burak tingga duluan. Nabi sumbayang nan urang indak. Baa mangko Nabi sumbayang? Nyo dek karano manusia. Baa mangko burak ndak sumbayang? Karano nyo binatang. Berarti sia nan ndak sumbayang itu ndak sato tu, Pak. Sia nan ndak sumbayang tadi? Burak. Burak apo? Ba, kareh bana kaji. Kareh bana kaji. Apo kareh samo-samo apo ni dia. Kok ka bangih awak sudah acara apo ko pulang ka jamaah tempat. Patanang je lah. Nah, bila salasai Nabi wak sumbayang duo rakaat, naiak baliak jo ka ateh pungguang burak. Malangkah lo burak salangkah. Dalam parjalanan Jibril batanyo, "Aina shalat ya Muhammad? Tahukah engkau di mana engkau shalat ya Muhammad?" "La adri, ndak tahu ambo." Kecek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, tampek engkau sholat tadi, tampek engkau sumbayang tadi, itu namonyo Thayyibah." Di kecek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, di Thayyibah tu nanti engkau hijrah. Wahai Muhammad, di Thayyibah tu nanti engkau dikuburkan. Wahai Muhammad, di Thayyibah tu nanti engkau dikebumikan." Hikmahnyo di siko. Salangkah burak malangkah mambaok Nabi awak. Tibo Nabi awak di tampeknyo kamatiannyo, di tampeknyo nanti dikuburkan. Hikmahnyo di siko, salangkah kito malangkah turun dari rumah, wak langkahan kaki, wak ayunkan tangan. Satiok langkah nan wak langkah, satiok ayunan tangan yang wak ayunkan, tangan kana duolah hiduik ka mati, dunia kan baakhirat. Ko hikmah. Di salangkah awak turun dari rumah, Pak, Bu, kana-kana juolah hiduik ka mati, dunia kan baakhirat. Dari ma awak sadang di ma ka kama. Dari ma awak tadi, Pak? Oi, Bu. Dari ma awak tadi? Dari rumah. Kini sadang di ma awak? Sadang di musajik. Ka di siko awak salamonyo? Ndak. Ka kama awak sudah, Pak? Babaliak ka rumah. Artinyo apo? Kito datang daripado Allah. Kini awak hiduik di dunia, pai marantau, pai bausaho, mancari parbekalan amal sabanyak-banyaknyo sadang dengan Allah. Lamo jo lambek, Pak, Bu, nan kito pasti ilallah, kambali kapado Allah Subhanahu. Kan yakin bak ka mati sadonyo, Pak, Bu? Ado nan indak ka mati di siko lah, cubo tunjuakkan lah. Mumbang gareh kalapo, nan tuo apo lai? Kullu nafsin za'iqatul maut, tu kato Allah. Satiok barang nan banyawo pasti akan mati. Bilo? Ndak tahu. Dima tampeknyo? Ndak jaleh di kito. Baa modelnyo pun ndak tahu dek awak. Di bilo awak kan mati, dima tampek, baa model, itu urusan Allah. Nan ka bisa awak tantuan tu, min ayatil maut. Sabahagian dari tanda-tanda kito akan wafat. Di tando-tando ko Allah nyatoan ka dalam jasad kito. Baa nyatonyo ka dalam jasad, dahulu jagek awak tajam, kini baa? Lah kanduak. Dahulu mato awak tarang, kini baa? Lah kabuak. Dahulu awak kuaik, kini baa? Lah lamak. Dahulu talingo awak samparono mandanga, kini baa? lah mulai pakak, dahulu abok wak itam kini putiah. Iko tak lain tak bukan adolah peringatan Allah, teguran Allah, aba-aba Allah. Istilah wak bajalan di jalan raya, ko lampu yang kompak tu. Sudah lampu kuniang ko lampu apo? Lampu merah. Kalau lampu kuniang ko lah nyato tampak di awak di dalam batang tubuah awak, a karajo nan ka awak karajoan, kok kancang onda kito palambek, lapehan gas pijak tadi. Artinyo apo? Kito kurangi mamandang kapado dunia, kito pabanyak mahadok kapado akhirat. Kito yakin, Pak, Bu, satiok nan banyawo pasti akan mati. "Ainama takunu yudrikkumul maut," kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Di mano pun kito barado, namun maut pasti akan tetap datang kapado kito. Walaupun kito barado di dalam benteng nan sangaik kokoh, mandok awak dalam benteng ko, dak talok dek bom, dak talok dek peluru, di situ awak bersembunyi. Apa kata Allah? Maut pasti akan tetap datang kapado kito. Di kesimpulannyo apo? Kok lun ajal bapantang kito mati, kok lah ajal bapantang kito hiduik. Bara juo ka santiang awak, bara juo ka rancak awak, bara juo tinggi pangkek awak, bara juo banyak kepeang awak, kalau ajal lah sampai, bilang lah sudah, pasti kito mati. Ado lagu tu, kok. Cubo sia pandai balagu di siko. Orang kaya mati. Nah, aleh, raja-raja, urang kayo mati. Nan bapangkek mati. Nan mudo mati. Nan tuo, nan sumbayang, nan indak sumbayang, asa tolong mati nan indak sumbayang. Mati bana yo. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, apo kito ambiak hikmah? Malangkah burak salangkah lai tibo Nabi awak di Madian. Malangkah burak salangkah lai tibo Nabi awak di Bukik Tursina. Malangkah burak salangkah lai tibo Nabi di parantian nan kaampek, Baitul Lahmi atau Betlehem. Rumah dagiang, bait rumah, lahmi dagiang, di situlah Isa Al-Masih atau Isa Ruh Allah, Allah lahirkan, mako banamo tampek itu adolah Baitul Lahmi. Antaro Baitul Lahmi manjalang sampai Nabi awak kapado Baitul Maqdis. Antaro parantian nan kaampek manjalang sampai Nabi kapado parantian nan kalimo, di siko Allah perlihatkan kapado Muhammad sebahagian dari tanda-tanda kebesaran-Nya. Sebagaimana kata Allah dalam surah Al-Isra tadi, "Linuriyahu min ayatina," agar Kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian dari tanda-tanda kebesaran ayat Kami. Di artinyo apo? Di siko Allah mampancaliakan alam tamsil, alam contoh, alam misal, pandangan 17 nan nampak dek Nabi. Di pandangan nan 17 ko, Pak, ko, 15 buruak sadonyo. Hanyo duo nan rancak. 15 nan buruak, duo nan rancak. Paham, kok? Wak kaji sadonyo. Yo, wak kaji sadonyo. Ni tahu? Ciek pandangan 10 minik, surahannyo sacaro ringkas. 10 kali 17 bara? 170 bagi 60 minik. Bara? 3 jam kurang sajam. 3 jam kurang sajam. Anu, 3 jam kurang. 3 jam kurang 10 minik. Ya, Bu? Di talok dah baru. Kini ari jam bara? Jam 12, berarti jam 3 sudah awak mangaji. Di talok. Kok talok bana dek awak, tembo dak talok tu. Kito ambiak sajo ringkas-ringkas. Ha? Dalam perjalanan Nabi, Pak Bu, pertamo sakali nampak dek Nabi jin ifrit. Nyo mambawa obor, kita obor. Anak buah di siko. Suluah. Busuang lusuang. Lai obor je namo. Nyo mambawa suluah. Jadi, kalau samaso saisuak nampak dek awak suluah, yo, api, yo, di lua, di dalam tangah sawah, di dalam palak, a namo kecek awak? Antu, antu suluah. Antu bahaso Bunguik, Pak. Antu ko ado, Pak. Pak, lai ado antu, Pak? Antu ko ado. Nan ado tu jin, syaitan, manusia, yo ndak? Malaikat, antu ko ado. Cuma antu ko dek ndak tantu namo e, mangko jadi antu. Di antu sabananyo, dek tasasak antu je deh. Di antu ko ado, yang ado jin. A namo jinnyo jin ifrit. Di katiko Nabi awak bajalan, Pak, ko, jin ifrit ko maikuik Nabi di balakang. Nyo ulo-ulo Nabi awak di balakang, baa caro nyo maulo, nyo gewang-gewangan suluah di balakang. Yo ndak? Diantu-antuannyo Nabi awak. Katiko Nabi awak ingin ka mancaliak ka balakang, a kecek malaikat Jibril, "Muhammad, sakali jangan engkau manoleh ka balakang, jan caliak juo ka balakang, fokus sajo pandangan ka muko." Kamudian, a kecek malaikat Jibril, "Muhammad, bacoan doa ko." Ditunjuakan doa ko tadi dek malaikat Jibril, dibaco dek Nabi Muhammad, langsuang jin ko tacampak, obornyo mati. A doa e? "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Itu nan pendek. Berselindung aku dengan kesempurnaan kalimah Allah daripado kejahatan seluruh makhluk. Baiak nan di langik, walaupun nan di bumi, walaupun antu jin sagalo macam, berselindung wak di situ. Ako doa tangka jin. Jadi, kok ado dunsanak awak, tetangga awak kerasukan jin, a baco ayat. Atau cucu awak sadang bamain di ujuang tanjuang, tampek nan angker, tampek sarang jin, atau di kuburan yang angker, babaliak nyo dari bamain ko tibo di rumah, angek-angek dingin badan e. Takajuik-kajuik, baulah-ulah, ndak namuah lalok, yo ndak, ngigau-ngigau. Jamaah bapak hadirin yang dimuliakan Allah, awak ambiak aia putiah sagaleh. Bertawasul wak dulu kapado Nabi. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hazihi li ihtiramil Fatihah. Bacoan Alhamdulillah sakali. Setelah itu, Ayat Kursi sakali. Setelah itu, Al-Ikhlas tigo kali. Setelah itu, Al-Falaq sakali. Setelah itu, An-Nas sakali. Disudah tu, ditutup dengan, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Ambuihan ka aia tadi. Agiah ka cucu awak. Insya Allah, Pak. Kok nyo diganggu jin, yo ndak? Dek tasapo kecek awak, diganggu jin, insya Allah, dek kebesaran ayat-ayat Allah, kebesaran ayat-ayat ruqyah ala Nabi nan dibuek Nabi, itu nan wak bacoan, Allah singkirkan jin di dalam tubuah anak awak. Ako guno. Nah, iko ubek tawa nan paliang rancak. Sia-sia nan ka bacito-cito jadi dukun, ako ubek tawa nan rancak. Inilah pang karajo payah jadi dukun je lah. Jadi dukun ko buruangnyo, Pak, Buk. Ado tukang doa agak baduo lah. Bia tu warna santi ambo ubek. Nah, lah. Banyaknyo tibo rumah. Nah, ubek awal. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma. Ko tando kito urang bariman, hati wak tagantuang kapado Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadang-kadang kito manusia, kito kurang-kurang iman ko banyak salah jalan. Ah, contoh salah jalan, Buya. Anak tasapo di antu, sudah bamain di ujuang tanjuang tampek nan angker, baulah dak namuah lalok malam dek disapo antu, awak pai kapalo awak sampik, awak mintak ubek ka urang nan bahantu. Kasudahnyo awak jo awak-awak jadi hantu. Dia ubek, ubek. Bacakan ayat-ayat Allah. Al-Quran adalah syifa, obat. Jikok ado nan panakuik bagai bajalan malam, aku kunci. Di kunci bajalan malam tu cieknyo, Pak, ko. Ah, kuncinyo, jan wak mancaliak-caliak ka suok, ka kida, ka balakang. Fokus jo wak ka muko, aman. Tapi kalau lah kanok mancaliak ka suok, ka kida, ka balakang, awak kanai antu-antuan. Manggarik daun karisiak, kecewa antu nan manggarik, padahal daun karisiak. Difokusnyo dalam wak bajalan, satiok wak bajalan, wak baco doa ko. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Apolagi wak tambah, katiko wak malangkah, wak tambah dengan doa, Bismillahi masya Allah, tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Apa jalan, Pak? Insya Allah dipaliaro satiok langkah nan wak langkahan. Taruih Nabi bajalan, nampak dek Nabi urang nan bacocok tanam. Sagadang meja ko sawahnyo, Pak, ko. Ditanam sabanta itu, lansuang masak sabanta itu. Dek lah masak, tantu disabik lai, dipanen. Katiko manyabik di siko, indak, ko salasai pindah takok kamari, nan sudah disabik ko lansuang tumbuah, lansuang lo masak. Iko salasai pindah kamari, Pak, ko, iko nan ditinggaan ko, nan sudah disabik ko tadi, lansuang lo tumbuah, lansuang lo masak. Di kesimpulannyo apo? Sakali mananam, panennyo berkelanjutan, kontinu. Bibitnyo ko, padi ka sawahnyo ko, indak sokan, indak ampek duo, indak padi, indak daro, indak bareh Solok. Bijonyo, bibitnyo, wa da te wa kaf, fa da te kaf, wa, wakaf. Tu bibit. Awak diagiah razaki dek Tuhan kalabiahan rezeki. Musajik tabangkalai nampak dek awak. Tampek duduak alun salasai, tampek guru anak mangaji atau guru tampek anak mangaji alun salasai, MDA alun sudah, awak diagiah kalabiahan rezeki dek Tuhan. Wak wakafkan kepeang wak ka situ. Insya Allah, Pak, Bu, yang wak wakafkan untuk masjid, untuk surau, untuk MDTA, untuk tampek lalok guru maaja MDTA, selagi surau masjid dipakai dek urang untuk beribadah, akan tetap mengalir pahalonyo kapado kito salamo-lamonyo. Jan gagu-gagu awak, Pak, Bu. Kali nampak dek awak ni lah. Tu sudah musajik bareh. Kali tadanga dek awak pangurus tadi, ketua manyampaikan. Cita-cita beliau, keinginan beliau sebagai pengurus sangat besar jamaah kami, Bu dan Bapak, akan mendirikan menara, akan mambuek masjid ko gagah megah di kampuang awak, nyaman, aman, dan khusyuk awak dalam beribadah. Hendaknyo kito dukuang basamo-samo, dek basamo mangko manjadi. banyak manjadi. Jikok ado awak kalabiahan razaki diagiah dek Tuhan, investasikan ka musajik ko, investasikan ka mari. Insya Allah, Pak Bu, katiko awak hiduik sampai awak mati nanti, selagi masjid dipakai dek urang untuk beribadah, akan tetap mengalir pahalonyo kapado kito salamo-lamonyo. Apo nan sakali mananam panen berkelanjutan. Nah, jikalau awak kaji hukum wakaf, yang dikategorikan wakaf itu adalah ain nan kalamo tahan. Jikalau ingin wak maambiakan ibadah wakaf, awak kiaskan kepeang awak kapado benda nan kalamo tahan. Contoh, semen bara di siko, Pak Ketua? 75 sakaruang. Ambo ingin bawakaf sakaruang semen, sarahan pitih ka pangurus 75.000. Tolong balian dek pangurus ko pitih. Nah, ambo ingin 10 sak semen, pangurus. Indak, tamuan pangurus, agiah kepeang 750.000. Ambo ingin kini ko sakodi sen, bara sen sakodi? 1.400.000. Agiahan ka pangurus. Apo nan dikatokan wakaf? Ambo ingin manyumbang, ambo ingin bawakaf 10 kotak granit. Bara sakotak? Latakan nan rancak tu 900.000 kini, Pak Bu. Iyo ndak? Sakali 10, bara nyo? 2 juta. Agiahan kepeang ka pangurus 2 juta. Itu nan dikatokan wakaf. Awak kiaskan ka benda nan kalamo tahannyo, awak amanahan kapado pangurus akan dibali untuak itu, dan pangurus wajib malakiakan ka situ. Selagi surau dipakai dek urang untuak baribadah, selagi masjid ko dipakai untuak baribadah, akan tetap mangalir pahalonyo, indak putuih-putuih salamo-lamonyo. Ini namo apa? Lai siap wak balomba-lomba? Malam kini apo bilo-bilo wak cari? Cari kini. Yo, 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 gitu ah. Bilo-bilo aja. Kalau kini wak nak wak kepeang kalau sini. Cuma kaji je lah tambah ni. Dia mau mandanga kaji je. Lain. Apo kato Allah? "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sakali-kali indak mandapek kito pahalo kabaikan sabalun kito sadekahkan barang nan kito sayangi. Dalam saku awak duo kepeang, nan ciek warna merah, angko 1 di pangka, 5 nolnyo, bara? 100.000. Nan ciek lai warna biru, jamaah bapak, angko 5 di pangkanyo, 4 nol nan bagian, bara tu? 50.000. Jujur, Bu, ma nan sayang wak, ka nan 100 jo nan ka 50? Sayang ka nan 100. Atu nan ka disadakahan. Sakali-kali indak dapek pahalo kabaikan, kato Allah, sabalun kito sadakahan barang kito sayangi. Jikok sayang jo kepeang nan 100 tu, pitih 100 tu nan wak sadakahan. Kok sayang ka rumah tu, ado rumah tu disadakahan? Ndak, ako pakaro benda ko nyo, Bu. Nah, ndak pakaro jinis tu, ndak pakaro insan. Atu motivasi awak. Barang nan awak sayangi, atu nan ka disadakahan. Tu kaji tu dalam juz 3, caliaklah ayat partamo. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kali Nabi bajalan, nampak dek Nabi kuburan yang sangaik harum. Kuburan sia? Masitah. Seorang perempuan yang salihah, yang taat kepada Allah, hidup di tengah-tengah orang kafir, nyo tinggal di istana Fir'aun, di lingkaran orang kafir, nyo tetap beriman kepada Allah. Bahkan di saat angin batiup, ombak nan basabuang, indak tangga imannyo kepada Allah. Beliau mati beserta keluarga, mati dalam keadaan beriman kepada Allah. Atu nan mambuek kuburan Masitah harum. Kito bah. Lain kuburan kito harum, Pak, Bu. Lain kuburan kito harum. Lain kuburan sampik lapang, nan angek dingin, nan biso tawa, nan berazab lapeh dari azab, yang kalau bacahayo, lain kuburan sampik lapang, maka pertahankan iman semenjak hidup sampai datiak nan sadatiak, angin kan batiup, ombak nan ka basabuang. Hidup dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan beriman. Hidup dalam kalimah la ilaha illallah, dan sadatiak angin kan batiup, ombak nan ka basabuang, dimatikan pulo kito dalam kalimah la ilaha illallah. Ko nan ka mambuek kuburan sampik lapang, Pak, Bu. Pertahankan iman. Taruih Nabi bajalan, nampak pulo dek Nabi urang nan batulanjang kulek, sia ko? Urang yang ndak namuah mangaluakan zakat. Diambiak buah mariak, buah zakum dimakan, tasangkuik di koro-koro, dilulua ndak namuah lalu, dikalua ndak namuah kalua. Sia ko Jibril? Iko umat engkau Muhammad. Umat ambo nan baa? Umat engkau samaso di dunia, nyo anggan tidak mau mengeluarkan zakat. Taruih Nabi bajalan, nampak dek Nabi, a nan nampak dek Nabi, urang yang mancakar wajahnyo, mancabiak dadonyo, dengan tangannyo surang jo kukunyo surang, hancur lebur, cayia bubiak, indak elok lo baliak wajah ko, dado ko, dicakar, dicabiak lo baliak. Siapa mereka ini, ya Jibril? Kato malaikat Jibril, "Ya Muhammad, iko adolah contoh-contoh umat engkau." Umat ambo nan baa, wahai Jibril? Contoh umat engkau samaso di dunia, nyo suko mamakan dagiang saudaronyo. Sia tu? Tukang gunjiang, tukang gibah, induak-induak parabola. Ado di siko? Ado induak parabola di siko? Di kampuang ambo ado bana, Bu. Bahkan parabola nan diampek tu leh. Banyak siaran dapek dek inyo. Siaran dalam nagari dapek, siaran lua nagari dapek. Dek katinggian siarannyo, Pak, Bu, di ma jo suduik kampuang, apo jo masalah dalam kampuang tu, jo laki-laki urang nan indak pulang tangah malam bagai, jaleh bana di paja tu, jamaah tu, Pak. Tu katinggian sinyalnyo, induak-induak parabola. Di siko ado induak parabola? Oh, induak. Ado induak parabola di siko? Tunjuak tangan. Kok indak ado, alhamdulillah. Oh, doso gunjiang ko babayo, Bu. Salah satu syarat taubatnyo, nah, mangko taubat wak ditarimo dek Tuhan, salah satu syarat taubatnyo ko, awak harus dapek rela maaf dari urang nan wak pagunjiangan. Ditaruah dek awak tu. Sudah urang ko wak pagunjiangan, wak pakecekan, agak 2 jam sudah tu, pai rumah pai minta maaf, ditaruah dek awak. Ditaruah apo? Nah, kok talok bana dek awak, kiro-kiro ni ka mungkin urang nan wak pakecekan tu, di saat wak maminta maaf, nyo agiah maaf lansuang, ragu kito mandapek maaf itu, Bu. Di kesimpulannyo apo? Baranti bagunjiang. Nah, jankan maagiah maaf lai, sudah urang wak pagunjiangan, awak minta maaf ka rumah e. Jankan diagiah awak maaf lai, manggameh-gameh muncuang awak tu. Digameh-gameh muncuang awak kan. Ini tahu digameh-gameh. Lain. Di kesimpulannyo apo? Mandapekan rela maaf dari urang nan wak pakecekan sangaik sulik. Maminta maaf kapado urang nan wak pagunjiangan pun sangaik sulik. Ujuang-ujuangnyo apo? Baranti bagunjiang. Di jalan ini duo parabola tu. Lain, kita berarti atau di sini parabola. Hah? Apak-apak. Apak-apak ko dulu nan pagunjiang ko. Tapi apak-apak nan induak-induak, eh. Yo nah. Apak-apak ko dulu nan pagunjiang ko. Tapi apak-apak nan induak-induak. Jadi kalau ado apak-apak nan pagunjiang, berarti induak lah, Pak. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, taruih Nabi wak bajalan, nampak dek Nabi jawi gadang masuak ka batu ketek. Nan dak kalua, dak namuah kalua. Sia ko Jibril? Contoh umat engkau, Muhammad. Umat ambo nan baa, Jibril? Umat engkau nan indak bapikia takalo ka mangecek. Masalah ketek nyo agiah hukum gadang. Masalah sepele nyo buek hukum gadang. Ah, contohnyo, urang rumah e talambek mambuekan kopi, ampatu e langsuang pacah. Ah, keceknyo, piah siko. Yo ndak urang ko, eh. Ndak kawacuhan den kini lai. Lah mujua ko mah anak ko lah lapeh baban sajo. Aden ndak kawargon, den ndak kawacuhan, ako nan ka sanang dek kau. Kopi den ndak kabuek lai, ako nan sanang dek kau. Mulai kini ko juo ko den talak tigo kontan. Sudah tu alai. Talak jatuah, tantu awak pai ka biliak, tibo di biliak, diambiak baju, diambiak aso itam, dimasuakan baju ka dalam aso itam. Ah, bajalan di rumah. Tibo di patangahan parjalanan, mulai panganai baubah. Ah, kecek e, baa kok cubo bana dijatuahan tadi tu, ciliak biaso lah. Talak lah tarucap sayang kito. Tigo lo itu. Ko ndak bisa suruik mereko, Pak. Talak tigo tu, ubek e ndak bisa babaliak doh lai. Kok ka pulang juo awak, kok ka babaliak juo awak ka bini tu, ubek e bacinggu dulu. Indak bacinggu, Pak. Bacari paja tengen salayang, ambo upahan ka paja. Ado mau itu. Hah? Ado mau? Ambo cinggu. Nah, jadi kalau kito nan laki-laki ko agak-agak, kok ketek masalah jadi pagadang bana. Kan kopi masalahnyo ko dah. Ndak sempat inyo maambiak kopi, wak pai ka lapau. Bana wak pai ka dapua, diambiak galeh, diambiak gulo, diambiak aia angek, dibuek kopi, ndak pandai doh. Kok ndak pandai awak anggan, awak mambuek, awak pai ka kadai, minta kopi sagalai. Bara kopi sagalai tu? 4.000, yo ndak? Lauih wak lapeh, yo ndak? Taragak kopi lapeh lo, awak tetap juo bagaul jo rumah awak. Ako banyu manandi bana. Kopi masalahnyo talak tigo langsuang, ah, kasudahnyo badan e tanyo. Nah, tu ndak bisa suruik deh. Kato lah tarucap, lah talompek, yo ndak, ndak bisa ditarik lai. Ah, tu nan dikatokan talak. Jadi kito nan laki-laki ko, jan murah-murah awak mangecekan talak atau carai. Kan ado lo sabagian laki-laki ko, tiok manjang kecek carai, den carai kau, den carai kau. Cah carai, cah carai, cah carai kecek ujuang. Pi mangangkang jo pulang. Ado lo laki-laki nan takah tu, Pak. Talak anak, talak tuki, tu lafaz sarih di dalam ilmu fikih. Den talak kau satu, awak ucapkan satu, jatuah satu. Yo ndak? Atau bahaso kampuang e, den carai kau, berarti resmi talak jatuah. Jan dipagampang-gampang karajo talak tu. Jikok barajo bangih awak ka bini awak, awak bajalan di rumah dulu. Pai ka lapau di tanah bangana. Yo, Pak? Jan pagapo nak. Kadang-kadang kan ado laki-laki ko nan muncuang ka tahu. Sagai-sagai mangangkang tu pulang. Tak baraja jan pulai dulu lah. Banyak lah. La ilaha illallah. Banyak siko tu. Hah? Dek maleh manjawek. Kok kito nan laki-laki ko? Barajo ka bani awak jan ucapkan. Pekerjaan yang halal yang Allah murka, yang Allah benci adalah talak. Halal karajo tu nyo ucapkan, halal karajo ndak badoso bagai awak tu. Tapi Allah murka. Allah bani ka awak. Sebab jamaah, ado aturan di dalam agama. Kok ndak bisa awak bina rumah awak ko, agiah nasihat, ndak ado ngobrol rumah. Langkah pertamo, nasihat dulu. Sudah tu pisah ranjang. Sudah tu pisah rumah. Indak juo baubah, indak juo namuah baubah, indak lagi batas waktu. Indak juo barubah, buliah wak jatuahan talak satu. Jan tigo langsuang, tarimo beko. Lain yang putuih sajo baru tu. Nah, indak dibaco bana sado doh, Pak, Bu, ari labiah 12.30, tibo Nabi awak di Baitul Maqdis. Masuak Nabi ka dalam, azan malaikat Jibril, turunlah arwah para-para nabi dan rasul, kemudian iqamah malaikat Jibril, bersaf-saflah para-para arwah para nabi dan para rasul tadi, indak satu pun setelah izan malaikat Jibril qomat, indak satu pun yang barani untuk maju ka muko. Akhirnyo, diambiaklah tangan Nabi, beliaulah yang mengimami solat di saat itu. Apo nan dikatokan imam sekalian para nabi dan imam sekalian para rasul. Nah, setelah itu jamaah Bapak, lah salasai Nabi sumbayang, gakungan kariang, tibolah malaikat Jibril manatiakan aia tigo galeh. Nan ciek aia putiah, nan ciek aia tuak, nan ciek aia susu, nan ciek aia tuak. Dipiliah dek Nabi aia susu. Akhirnyo malaikat Jibril, "Benar pilihan engkau." Jadi, dek ambo ni aia ciek talataknyo, agiahlah iko nan ambo minum dulu.